أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ал-Имам Гъазалиясул Бидаяту Гьидаяталъ нилъ щун вуха. Бусурманчияс цинги рогьалиса хадуб, катаса хадуб, гьарулел азкараса хадуб къо кин тӀамилеб бали бицунеб. АхӀвалазде усул батӀи-батӀияб букӀунеб хӀал хатиясул. Лъабабилеб букӀана гьанцин ганиб гӀад бусурбабазе пайда бугеб, бусурманчиясул рекӀелъ рохи лъугьинабулеб, гъозие дунявияб, ухравияб кумекалъе букӀунелъ букӀайилан мукъуялда жанив. Гьанже ункъабилеб, قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحالة الرابعة, ункъабилеб бугила, إن لم تقو على ذلك, дуда гьелда хӀал кӀвечӀунани абулев вас, имам Гъазалияс. Гьанже кумекалъе кидаго гӀадамазда кумекалъе хӀалтӀизеги цогидаб гьабизе рес букӀунарелъулха. فاشتغل, мун машгъуллъила, بحاجاتك, дурго хӀажатазда, дурго ишалда русела хӀал, гъов цогидав чиясе кумекалъе ватизе хӀал кӀунгутӀи гӀилла букӀин рес бугелъулха дургоги хӀажат букӀин. Гьай мун дурго хӀажатаз буссайилаха, اكتسابا على نفسك أو على عيالك. Дурго нафсалъе, ялъун дур хъизан агьлуялъе, эбел-инсуе, лъималазе, хъизамазе, цинги гьезие касбу, гьезие цинги ризкъи балагьун. وقد سلم المسلمون منك وأمنوا من لسانك ويدك. Бусурбабиги, дуца эб иш гьабейила, бусурбабиги дудасан, цинги дур зараласан сах-саламатлъун рукӀунеб хӀалда. Цогидав чиясе зарал букӀунеб хӀалда, цогидав чиясе къварилъи кколеб хӀалда, цогидасул цинги рекӀелъе захӀмалъи бачӀинабулеб хӀалда гьабичӀого, бигьаяб хӀалда гьабила дуца гьеб ризкъи тӀалаб. وأمنوا, ил божун рукӀунеб хӀалда вукӀайила мун, من لسانك ويدك, дур мацӀалъулги квералъулги зараласан. وسلم لك دينك, дурго динги сах-саламалъул хӀалда вукӀайила. Гъазалияс малъулеб буго чиясда ризкъи балагьизе кколеб къагӀида, диналъул вацал, ризкъи балагьизе ккола, тӀоцебесеб иргаялда нилъер квердасан, нилъеца гьабулеб пишаялдасан бусурбабазе цогидав чиясе зарал кколареб хӀалда цо, кӀиабилеб дур нилъер мацӀалдасан цогидав чиясе зарал кколареб хӀалда кӀиго, гьединго лъабабилеб нилъер дин сах-саламатго хутӀулеб хӀалда. Дуе дин гьабизе как базе данде кколареб хӀалтӀи, гӀужда как базе дуе данде кколареб къагӀидалда дуца ризкъи балазе бегьуларо. Дуца дурго диналъе цоги батӀияб цогидал кинар ругониги нукъсанлъи кколеб жолалъун дуца ризкъи балазе бегьуларо, илдасан ккеларищха дуца хӀалалаб къагӀидал ризкъи балайги. وسلم لك دينك, дурги динги сах-саламатлъулеб хӀалда дуца гьеб балагье, إذا لم ترتكب معصية, дуца тӀаде цогиги мунагь гьабичӀунани. Дуца ризкъи балагьиялда жанибги букӀуна мунагь, дуца ризкъи балагьулаго цогидасе къварилъи гьаби, кӀалалъ, квералъ, дуца балагьулеб, гьабулеб хӀалтӀиялъ. Цинги цо илда тӀаде, цинги дуца ризкъи балагьулеб жибго къагӀида, лъиениги зарал гьечӀониги, дуеги зарал бугеб букӀун, дуца хӀарамаб къагӀидалда ризкъи балагьулеб бугони. Гьеб мехалъ мун дур дин сах-саламатлъун хутӀула, дуца эб цогидаб мунагьал гьаричӀунани. فتنال بذلك درجة أصحاب اليمين. Гьелдалъун мун щола асхӀабул яминазул даражаялде. Жидер цинги гӀамал хъвараб кагъат кваранаб квералъухъе кьолел, алжаналде унел, цинги дуниял къиямасеб къоялъ хвасарлъарал чагӀазул даражаялде мун щола. إن لم تكن من أهل الترقي إلى مقامات السابقين, мун гьеб жо гьабул, гьедин мун чӀанани, мун батӀаго цинги цере ккарал, цинги хӀетӀе-хӀал даражаби щварал чагӀазул макъамалде вахунев чилъун вукӀинчӀунаниги, хвасарлъаразасан вукӀун. فهذه, гьаб ункъабилеб даража, أقل الدرجات في مقامات الدين. Цинги щуго мухъ буго, диналъул вацал, бицун имам Гъазалияс, цинги щуго мухъал жаниб бицун буго, диналъул мутадайин, дин ккурав чийин абулелъун бугев чиясул даражабазул бищун гӀодобегӀанаб. Щиб ккараб цинги гьеб? ХӀалалаб къагӀидалда жиндирго ризкъи балагьулев вукӀина, ризкъи балагьиялъул нухги хӀалалаб букӀина, цинги тӀоцебесеб иргаялда, кӀиабизе ризкъи балагьулагун цогидасул ризкъи камизабулареб, цогидасе къварилъи гьабулареб хӀалда хьвадила. Гьеле гьеб динан вугонаниги гьев, цинги мутадайин, дин ккурал чагӀазул макъамалъул чи ккола гьев. وما بعد هذا, гьалдаса хадусеб жо, кин цинги дуца цересел макъамазда ругел мун, къоялъ гӀибадатал букӀинеги букӀунеб бокьулеб дуе гьечӀо, цинги тасбихӀал зикрал букӀинеги бокьулеб гьечӀо, цогидазе кумекалъе вахъине дуе санагӀат кколеб гьечӀо, дурго ризкъи балагьулеб мехалъги дуца букӀине кколеб хӀалда, цинги хӀалалаб къагӀидал балагьулеб гьечӀо, цинги цогидаз зарал бугеб хӀалда балагьулеб буго. Гьединго ризкъи балагьичӀогун, дуего ризкъи балагьичӀогун, цогидазеги кумек гьабичӀого, щиб жо гьабичӀого, сахаб гуребщинаб жо гьабулеб къо тӀамулев мун вугунани, فهو من مراتع الشياطين. Гьеб мехалъ мун вукӀуна шайтӀабазул цинги нигӀмат босулеб бакӀлъун, шайтӀан тӀад кваналев столлъун вукӀуна мун, шайтӀаналъе майин кьурав чи вукӀуна мун. وذلك, эб кинха букӀунеб, بأن تشتغل والعياذ بالله, гьеб букӀуна, Аллагьас цӀунаги киналго, мун машгъуллъунха, بما يهدم دينك, дурго дин биххизабулеб жоялда, къваралечӀощинал гӀамалазда, компаниязда, дова анив, цинги хӀарамаб жоялда машгъуллъун, къо гьедин тӀамун, أو تؤذي عبدا من عباد الله تعالى, ялъуни цо бугониги чиясе зарал гьавлъе мун хьвадун, квалквалалъе мун хьвадун, дудасан жакъаги метреги щибаб къоялъ цинги бусурманчиясе зарал кколеб ишалда мун вукӀун. فهذه, гьаб, رتبة الهالكين. Гьеб буго гьалаглъарал чагӀазул рутбат. فإياك أن تكون من هذه الطبقة, дуца цӀуне гьабе, мун цӀодор вукӀа гьаб цинги даражаялъул чилъун вукӀиналсан. Гьаниб цинги абизе ккола, диналъул вацал, батӀаго кидаго, гьал даражаби цоцалъ журанги ккола. Мисалалъе, цо чи вукӀуна, вукӀине рес букӀуна, жинцаго жив гуккула гъос, гъов гӀибадаталъеги яхӀ бахъулеб букӀуна гъос, кӀвараб жо гьабулеб букӀуна, амма гъов мажгиталъул вугеб мехалъ, ялъуни рокъов, жинда какичӀел гӀодов вукӀунги заманалда чӀумалги сверула, гӀибадатги гьабула, Аллагьги рехсола, вахъун къватӀигун цинги къоялъ бусурбаби гӀодулеб хӀалалда вукӀа-вахъинги тӀамула гъос. Гъосда гьагъав ккола дида дагьаги квешав вугин абун, щайгурунани гъосда жинца гьабулеб бугеб цинги гӀибадат жо хвасарлъилин абун, къо жинца кин тӀамулеб бугеб. Бусурманчиясе цинги жакъа заманаялъул цӀакъго кӀудияб проблема буго, диналъул вацал, исламияб полностью шаригӀат, цинги исламияб хӀукумат гьечӀеб заманалда, гъосда жуго какичӀолда я мажгиталда вугеб мехалъ бусурманчи гӀадин хьвадун, къватӀив щвараб мехалъ цинги бокьа-бокьухъе хьвадизе бегьулин, жин бокьа-бокьараб хӀалтӀиги гьабизе бегьулин, бокьа-бокьараб къагӀидалда бусурбабазехунги вукӀин бегьулин, рагӀи хвезе бегьулин, къотӀи хвезе бегьулин, дармит гуккизе бегьулин, цогидалги бусурбабазе заралги гьарун, къаси рокъойги вуссун, нахъеги гъого какичӀол вуссанани, нахъеги бусурманчилъун тун. Гьаб тӀабигӀат буго нилъер цинги гӀадамазулъ гӀамлъун, цинги бицунеб рагӀиги кколареб, цинги гьабураб къотӀиги кколареб, гьабулеб дармилъ хиянатги гьабулеб, даран гуреб цогидаб жоялъулъги хиянатги гьабулеб, диналъул вацасе бер къапичӀого заралги гьабулеб тӀабигӀат цадахъ бачунеб буго чияс, цинги мадугьалазе зарал бугеб гьабулеб, росде зарал бугеб гьабулеб, гъосул тӀалаб гьабулеб чӀо цинги жинца рехселеб цинги гьабулеб зикруялъги гьабулеб цогидаб жоялъги жо хвасарлъулин кколев. Гьевги живго жинцаго гуккулел чагӀаздасан цинги рикӀкӀун буго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, аварагас гьедин кьураб мехалъ суал, цо гӀадан йигила, цинги къаси сордоялъ гӀибадатги гьабулей йикӀуни, амма мадугьалзабазе квешай, цинги бусурбабазе квешай абураб мехалъ, гьей жужахӀалъул агьлуялдаса йигин абун буго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам. Гьединго цӀакъ гӀемерал хӀадисал руго, диналъул вацасе зарал бугеб, цинги жобиялъ. Гъобги, гъоб гӀибадат буго дуца дуего тӀаде хайир балагьулеб жо, тӀаде хайир щвезе кканани, мун вукӀин ккола, цинги дуца кӀудияб гвандуги бухъун, гъубе жанибе цинги дагьа-макъал чӀинхал раялъ гъоб гвандине ккечӀ хутӀулищ мун, дуца къоялъ гванду бухъулеб буго, цинги дуца гьоркьорарал, гьоркьов гьабураб гӀибадаталъ хвасарлъи букӀунарелъул зарал ккола гъосул, цинги квалквал ккола. Конечно, гьесдаса квеш вукӀиналъ гӀибадат ккечӀо зарал гьабулев чи. Гьеб бицинги бицунев чи гурхъан, тесде бицунеб буго, дин гьабулевиланги вукӀун чияс жо гуккулеб къагӀида. Гьебги гьабулареб, цинги Аллагьги рехсолареб, цинги щибго жо гьабулареб гӀадамазда зараллъиги квеши хӀарамалщинаб жоялдаги вукӀун чи, гьеб дагьаги квеши бечӀищха, диналъул вацал. Жибго дица абулеб жо буго, нилъеда бетӀолъи жо букӀуна, гьекъолеб жо гьекъей, наркотикал хӀалтӀизари, цоги-цогидал зина гьаби. Гьанже гьаб жо танани, ворчӀаравин ккола чиясда, гъолдас, гъоб шайтӀан нахъаса бичӀчӀуларо, диналъул вацал. Гъол жал течӀого рукӀине, кутакалда шайтӀаналъ дуца тӀад чӀезабула, ан гъол тараб мехалъ мун цогидал гвандабазде кквезабула, мун лъугьуна, гъолъ мун лъугьинавула гӀамал квешав, хӀуснул хулукъ гьечӀев, къваригӀалъув ватуларев, цинги заралалъув ватулев, цинги хиянатав, хӀалихьатав, цинги гӀамалал мекъавлъун лъугьинавула гъолъ чи, илда тӀад нилъеца чӀей гьабичӀунани. Гьел цинги цӀакъ яхӀ бахъизе ккараб жо буго чиясул, ризкъи балагьулеб мехалъги шаргӀалда рекъон гьабизе, диналъул вацас гьоркьоб кӀалъай ккараб мехалъги шаргӀалда рекъон гьабизе, мадугьаласеги шаргӀалда рекъон гьабизе, гьудуллъиялда гьоркьобги шаргӀалда рекъон гьабизе, хӀалтӀудаги шаргӀалда рекъон гьабизе, киса-кибего шаргӀалда рекъон гали тӀамизе яхӀ бахъизе ккола бусурманчияс. Гурунани, гъос цинги гьас имам Гъазалияс бицунеб бугеб, чагӀазул гьоркьор нилъ рукӀине рукӀунаро. Дуца цинги ралаг бакъандаги Аллагь рехсананиги, дуца кигӀан гӀибадат гьабунаниги, дур гъоб ккола багьараб кисанибе балеб бугеб гӀарац гӀадин, гӀодов чвахун уна гъоб кинабго. Гьел цинги цо нилъеца цинги Аллагьги рехсола, цинги нилъеца, нилъего назначить гьарурал цо определённый гӀамалал руго, квешал гӀамалал. Гьагъал гӀамалги гьаруларо. ХутӀараб жоялъул дица дида хадуб халги кколароилан абун чи бегьуларо. Щибаб гали, щибаб хӀухьел, щибаб квер бегьараб, квер бегьи, бусурманчияс цинги бачине ккола шаргӀалда рекъон. Аллагьас цинги ягьудиязухъун хитӀаб гьабун абулеб буго: «أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض». Нуж щиб нужехъ бачӀараб бащда тӀехьалда божулел, бащдалда божуларел чагӀищан, гьединго нилъги Аллагьасул каламалда бащадалда нахърилълъунел, бащадалда нахърилълъунарел данде кколаро. Как байраб абуралда нахърилълъуна, кӀал кколелалда нахърилълъуна, цогидасе заралги гьабуге, цогидасе хиянатги гьабуге, кинабниги жо шаргӀалда рекъон цинги букӀине кколел абуралда нахърилълъунаро. Чи гӀалайгьиссалам аварагас абун буго, нужер цониги чи камиллъун лъугьунаро, لا يؤمن أحدكم. Нужер цониги чи букӀин кколеб бусурманчилъун, муъминчилъун вукӀунаро, حتى يكون هواه, гьесул гьава, гьесие бокьулеблъун бугеб жо, гьесул бетӀер хӀалтӀулеб куц букӀинегӀан, гьесул мышление букӀинегӀан, تبعا لما جئت به, цинги, أو تبعا لما جئت به, дица бицараб жоялда нахъ бицаралъун. Нилъер гьава, нилъер жо букӀине ккола, пикру, мышление букӀине ккола, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги аварагас малъухъ. Гьелъие цинги цоги мисал бачуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас цинги жиндир цинги мезан къадру-къиматалда вугев сахӀабиясухъе вачӀуна. Цинги нужер яс гьарун вилълъанила живин абун. Гъол рохула, хинлъил гъозда ккола жиндиегун, гӀалайгьиссалам, аварагас гъой гьарулигин абун. Гъос абула цинги Жулайбибил ам сахӀаби вукӀун, гъосул мискинав, факъирав чи, цинги щибниги чи гьечӀо, щибниги жо гьечӀо чи. Жулайбибие гьекъин кӀанилаха нужер яс, амма гъол цӀорогъорон хутӀула гъол эбелги эменги. Дуе яс йикӀун гьанадинан, гьаладинан ясал рукӀунаан, цинги гӀарабазул шаргӀалъги бихьизабураб букӀуна, росасе инчӀаяс гьадин нахъа рокъо, дуе нахъехун. Дуда рагӀулеб гьаниб бицунеб бугеб жо. Гьал чӀун хутӀа мехалъ, цинги тӀоцебе гӀалайгьиссалам аварагас цинги инсуда бицунеб мехалъ гъос хъизамалда данбазе кколин абула, ва цинги цо дагьаб гъозул гъозе ккола. Дуе нахъасан, дуе ясалъ абула, нужее авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абураб жоялда тӀад ургъулилищ нуж ругел абун. Гьеле цинги гьей ясалъ, радияллагьу гӀангьа, цинги гъой ячӀине гьечӀана Жулайбиби гӀемер замбалда, цинги цадахъ балда хванаха, радияллагьу гӀангьу, шагьидлъана гъов. Гьеле гьей ясалъул мисал букӀине ккола, гӀалайгьиссалам аварагас абун хадуб, аварагас бицун тун хадуб, шаргӀалда жаниб чӀун тун хадуб нилъер суал букӀине кколаро. Нилъеца гьелде рекъон хьвадизе ккола рельсалдаса унеб поезд гӀадин. Бажарулищ? Кидаго бажаруларо, яхӀ бахъизе ккола, диналъул вацал. Гьелъ цинги нилъецаго нилъго гуккизе бегьуларо, дица цинги Аллагьги рехсола, дица цинги гьабги гьабула, гьабги гьабула абураб жоялъ хадуб къан гъобги добехун лъун, гьанже дальше цинги нилъее бокьухъ хьвадулеб жо букӀунаро. Аллагьас Къуръаналдаги абун буго, بسم الله الرحمن الرحيم، وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة. Я бусурманчиясе, бусурманчи-гӀадамалъе букӀунаро Аллагьасги аварагасги хӀукму къотӀун тун хадуб, гьадин гьабизе кколилан Аллагьас бихьизабураб жо, бокьа-бокьухъе ихтияр букӀун жо гуреб. Гьединлъидал гьебги буго, диналъул вацал, гьаб заманалъул унти, цинги абила, исламияб хӀукумат гурин абула цоцазда, цинги исламияб шагьар гурелъудал, нилъер щибниги, нилъер рукӀа-рахъинал жани исламалда рекъон хьвадизе щибниги гьукъечӀо, диналъул вацал. Гьелъ цинги гьеб рагӀабаца нилъго нилъеца гуккизе букӀин, гьел кутакалда цинги хӀинкъи бугел рагӀаби руго гьединан, цинги гьелдасан разилъун, талихӀалъ исламалъул гьечӀила аб хӀукуматил абураб гӀадаб жо рицун гагадзеги гагадуге. واعلم أن العبد في حق دينه على ثلاث درجات. Дуда лъайин абулеб имам Гъазалияс, жиндир диналда данде ккун лагъ лъабго даражалда вукӀунила. Ал имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, кутакалда махщел бугев, кутакалда бегӀерав, кутакалда кинаб жо хадув гъурав имам вукӀана Гъазали, жиндир гьал динал баянлъи гьабизе кканани, къварагӀунел гӀулумазул жиндир квер гъорлъе бегьичӀеб, жинца тӀад цинги хӀалтӀи гьабичӀел, цинги гӀилмуги хутӀичӀев, кутакалда хадув гъурав чи вукӀана имам Гъазали, гьадинал жал цинги ас хадув халккун, цинги кьолеб къимат буго. Лъабго батӀияб къайда букӀунила абулеб ас. إما سالم, цо вукӀунила ворчӀун ккарав, وهو المقتصر على أداء الفرائض وترك المعاصي. Эв вугилаха жукъолъун чӀарав чи фараизал тӀовитӀиялдаги وترك المعاصي, гӀасилъаби теялдаги. Гьанже балдаги нилъеда гӀасилъаби тел амма бичӀчӀула гьагъагу жо. Гьекъолеги гьечӀунани, зинаги гьабулечӀунани, цинги бикъулеб хъамлуги гьечӀунани, чиги чӀвалечӀунани, гьев чиги гӀасилъаби тарав чилъ йикӀун. Йохъ. ГӀасилъи щибаб гавлида данчӀвала, диналъул вацал, нилъеда. Дуца дурго рукъалъул цинги къватӀибали мусор мадугьаласде квалквал бугебал бан, гьеле дуе бищун кӀудияб гӀасилъи. Гьеле дуе цинги зарал. Дуца дурго цо хӀалтӀи гьабулаго росде квалквал кколеб жо гьабунани, гьеле дуе гӀасилъи. Дуца диналъул вацасе рагӀи хвезабун, гьеле дуе гӀасилъи. Дуца дурго диналъул вацасе цо цинги хиянат ракӀ бекулеб рагӀи абунани, гьеле дуе гӀасилъи. Эб тей, гьев кинаниги тарав чи вукӀунила, фараизалги тӀурана, гьединал мунагьалги гьаричӀо. Цинги жиндаги лагъас Аллагьас гьоркьоб бугеб чӀахӀиял мунагьалгиха, цинги мунагьалгиха, жиндиго жиндаги цогидал лагъасда гьоркьоб бугеб мунагьалги гьаричӀев чиха. ЦӀикӀкӀараб заманалда гьаруларелъун жо вугев. КӀиабилев рабихӀ, тӀаде гьав вуго ворчӀун ккарав. КӀиабилев вуго рабихӀ, хайир тӀаде балагьулев чи, ва гьува ал-мутатӀаввигӀу бил къурбати ван навафил. Цинги жинца гӀасилъабиги гьаруларев, дица бицараб къагӀидалда, цинги жиндаги Аллагьасдаги гьоркьор ругелги, цогидал диналъ вацазда гьоркьор бугелги гӀасилъабиги гьаруларев, фарзги тӀобитӀулев, тӀаде Аллагьасде гӀагар гьарулеллъун ругел гӀамалалги инца тӀадеги гьарулев. Бил къурбати ван навафил. Цого магӀна буго, цинги Аллагьасе гӀагар гьарулел гӀамал гьарулев. Ла язалу гӀабди ятакъаррабу илайя бин навафил, амма ТӀадегӀанав Аллагьас гӀалайгьиссалам аварагас бицараб хӀадисул къудсиялда, дир лагъ гӀагарлъулев, гӀагарлъулев тӀаса унаро, цинги суннатал жал гьаруран, эс гьаруран заманалъ. Аллагь рехсон, какал ран, Къуръан цӀалун, зикр бачун, тасбихӀ гьабун, цоги-цогидал жал гьарун, цинги гӀалайгьиссалам аварагас малъарал дугӀаби гьарун, цинги гьединан хьвадун, тӀаде хайир балагьулев чиха. Ав хасир, лъабабилев вуго ал-мукъассиру гӀанил лавазим. Лъабабилев вуго цинги минусалде арав, цинги чӀобого хутӀарав чи, дармит къарав чи. Эв щив чи кколев? ТӀадал жал гьаризе жиндихъа бажаруларев. Жинца Аллагьасда жинда тӀад гьаричӀого рес гьечӀел хӀукъукъал, фаризаял жал, Аллагьасда цере, Аллагьасдаги жиндаги гьоркьоб бугеб фаризаял жал иш тӀубан бажаруларев, Аллагьас тӀадаллъун гьабурал диналъул вацазул хӀукъукъал цӀунун бажаруларев. Цинги нилъеца бицухъе, росдалда гьоркьов унари, хъизамалъул хӀукъукъал цӀунун бажаруларев, мадугьаласул хӀукъукъал цӀунун бажаруларев, диналъул вацасул хӀукъукъал цӀунун бажаруларев, фарз буго дуда цӀунизе, дуца фарз хвезабулеб буго, мун хӀарамалде кколевха. Фаин лам такъдир ан такуна рабихӀан, дуца гьанже дов хайир балагьулевлъун, мунагьалги гьаруларев, гьаруларев мунагьалъукье кквечӀев чи вукӀунаро, диго мунагьазда даимлъуларевха, гьединав вукӀине, даимлъизе даимлъуларев, фараизалги тӀуралев, тӀаде суннатал жалги гьарулевлъун вукӀине дуда кӀвечӀунани, фажтагьид ан такуна салиман, дуца яхӀ бахъе мун хвасарлъаразасан гӀаги вукӀин, дур оццоясеги гьалугех, салим. Фариза жалги тӀуритӀула инса, гьеб мехалъ хӀарамал жалги даимлъуларо. Ва ияка, сумма ияка ан такуна хасиран. Воре, букӀунге мун цинги дармилъ къаравлъун вукӀине. Дармилъ цинги бергьуни иш вугев, цинги дармилъ абураб рагӀиха, гӀаммаб рагӀи, батӀияб магӀналда абулеб жоха, цинги жинца гьабулеб пишаялда жаниб цинги мунагьал, цинги кириязасан мунагь бергьараб мехалъ дармилъ къарав чи кколаха гъов. ТӀаде бачӀунеб доходаласан тӀаса унеб расход цӀикӀкӀараб мехалъ дармилъ къарав абуларищ нилъеца? Гьеб жо магӀна, гьеб магӀналда абулеб жо буцинха. Гьел цинги щивав чияс цинги пикру, хӀисаб гьабизе рекъар буго дица къо тӀамураб куцалъул, жакъа дица щиб гьабураб лъикӀалъул, дида кин кӀвараб, щиб кӀвараб гьабизе, дида жамагӀаталде инеш кӀварав, цоялдеш ине кӀвараб, кӀиголдеш кӀвараб, лъабголдеш кӀвараб, дида цинги как дица букӀине кколеб хӀалда барабищ, дица цинги какилъ церенахъа ратибатал раралищ, дица рараласа хадуб, бакъанаса хадуб Аллагь рехсанищ, ялъун вообще Аллагь рехсанищ, дица мунагь щиб гьабураб, дица диналъул вацасул хӀакъал кир тӀурарал, кир хвезарурал, кир зарал гьабураб, кир щиб дихъа ккараб абун жинцаго жиндирго хӀисаб гьабизе рекъараб буго чиясе, гъоб хӀисаб гьабулеб бугонани, чияс гъолъ чи кантӀизавула, гъолъ чи вигьинавула. Ва гьебго жо букӀуна дармилгиха. Цо даран-базар гьабулев чи ма гъосул заманалъ гӀодоги чӀун ревизия гьабуларищха? Гъоб щиб кколеб бугин лъазе кканани, гъоб тукен къазищ къалеб, ялъун гъоб бизнес дальше щиб гъоба гӀолеб бугин гьечӀан гъос ревизия гьабула. Гьагъадинабго ревизия гьабизе ккола щив чияс. Цинги салафас калам буго, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу абураб ккола: «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا». Нужеца гъо къиямасеб къоялъ мунги, рентгеналда мунги лъун, дуда, дур кинабниги досье, дуца гьабунщинаб жо цебе бачӀинабилалде, жанибго нужецаго гьабила нужего хӀисаб гьабила. Цинги салафазул, салафу салихӀунас бачӀараб калам буго гьединаб. والعبد في حق سائر العباد له ثلاث درجات. Гьанже цинги цогидал, цинги цебехун каламалда гъоркье бачаниги, имам Гъазалияс отдельно хъвалеб буго, цогидал лагъзадерида данде ккун лъабго даража бугел. الأولى, тӀоцебесеб бугила, أن ينزل في حقهم منزلة الكرام البررة من الملائكة. Цинги диналъул вацазе жив кирамул барара, цинги хириял, цинги тӀокӀал гьарурал, цинги лъикӀлъиялда жал даимал малаикзабазул ритӀухъал, цинги Аллагьас мутӀигӀал малаикзабазул даражалда жив вукӀин гъузи. Ва гьеб щибха, أن يسعى في أغراضهم رفقا بهم وإدخالا للسرور على قلوبهم. Гьеб бугила диналъул вацазе мурадал тӀуран, гъузул рекӀелъе рохел лъун хӀалда вукӀин. КӀиабилеб, الثانية أن ينزل في حقهم منزلة البهائم والجمادات. Гъузи, гъол диналъул вацазе мун цо гамачӀ къедалъул, цинги хӀутӀ-хъубуралъул хӀайваназул мисалда вукӀин. Мун хӀайван вукӀун гуроха, хӀайваналъулги чиясулги, хӀайваналъулги цо гӀадамасулги букӀунеб гьоркьоблъи щиб букӀунеб? فلا ينالهم خيره ولكن يكف عنهم شره. БатӀаго гъосие гъодасан лъикӀлъиги букӀунаро, гъол хӀайванал гъосул кумек тӀубазеги вачӀунаро, гъосие рекӀелъ рохелги лъугьинабуларо цоги. Гьединго дуцаги гъозе батӀаго лъикӀлъиги кӀудияб гьабун лъунареха, амма гъозие квешлъиги гьабуларев. الثالثة, лъабабилеб абулеб имам Гъазалияс, أن ينزل في حقهم, гӀадамазе мун вукӀин, منزلة العقارب والحيات والسباع, гӀанкъра, борохь, цинги жанавар, гьезул мисалда, الضاريات, жоца цинги усил зарал кутакалда гьабулел, рес бугин жоца гъол чӀвалел, цинги залда гъусил тӀаде кӀанцӀулел. لا يرجى خيره ويتقى شره. لا يرجى خيره. Щибниги лъикӀлъи гьезасан букӀунарелъи точно жо бугеб, цинги квешлъиялдасан цӀуне-къайги гьабулеб. ГӀалайгьиссалам аварагас хӀадисалда буго, гӀураб зарал бугила, гӀураб къварилъи гӀолила чиясе, эсул квешлъиялдасан хӀинкъун гӀадамаз живго тарав вукӀин. Те-те-те, чи воричи, гьев чи вагъаризавугейин абураб цинги хӀалал вукӀин. ГӀемерал данчӀвала жакъа, гӀадамаз гьедин абулев, гӀадамал чиха, воре гьев чи живго те, воре гьесда жив абичӀо таниги лъикӀилан абун, нахъе къан гӀадамаца живго тарав, гъосул харбихъ гӀенеккан меха битӀахъе малаик живго гӀадин гагадизе гагадулев. Жинцаго живги гуккулев унев, жиндир заралалдаса хӀинкъун гӀадамал бусурбаби нахъе къалев чи, гьеб цинги борохь бихьараб мехалъ, воре нахъе къай гьаб борохь, загьру буги борохь бугин абулев гӀадин, воре гьадаб жоялдаса цӀунулев гӀадинан, жиндихъ гӀадамалги цӀунулев, жиндихъ гӀенеккараб мехалъ, инсалаха цинги гьел амун кутакалда гӀадамазе пайда бугев чилъун гагадулеб, гӀадамал гӀемер данчӀвала. Гьеб буго, диналъул вацал, цоги мехалъ абуниги, жинцаги жив чияс махсараде кколеб мех, ореха, нилъги рукӀ щив чияс хадуб халкъ кквезе ккола. Динда гӀадамаца салам кьеги, цинги гӀадамал динихъ лъикӀ рукӀине, цо щин дирасан буги къварилъи жиде ккелареб хӀалда бугодайин абун, хадуб халкъ кквезе ккола чияс. Хасго цо гӀадамал жинтӀе кколев, цинги гӀадамалзе гьечӀого гӀоларев гӀадаб махщел кодоб бугев чи вунани, гъодинав чиясги балагьизе ккола. Гьев цинги имам ШафигӀиясул каламал жаниб буго: «إني أحيي عدوي عند لقائه لأدفع الشر عني بالتحيات», амха. Цинги дица дир тушманасе салам кьолила, тушманасе. Цинги данчӀвараб мехалъ, «لأدفع الشر عني بالتحيات», гъосул зарал саламалалъун борчӀизе букӀине. Цинги абун имам Гъазали, гьедин магӀнаялъул, цинги гьел гуро гӀабрат чӀунеги гьединаб магӀнаялъул калам буго имам ШафигӀиясул. Гьединан нилъер заралалдасан хӀинкъун гӀадамаца лъикӀ тарав чилъунги воре вукӀунги. ГӀадамал дурегӀан къалев чилъун вукӀунги воре, гӀадамал мун вихьараб мехалъ рохулел, аскӀоре рачӀунел, жидер къварилъи дуда бицунел дуца варилъун вукӀина. فإن لم تقدر على أن تلتحق بأفق الملائكة, малаикзабазул даражалда, тӀоцебесеб малаикзабазул даража, малаик вихьарав гӀадин лъугьунеха, мун вихьараб мехалъ Аллагь, гӀадамазда Аллагь ракӀалде щолев, мун вихьараб мехалъ гӀадамазул ракӀал рохулев, мун вихьараб мехалъ гӀадамазул цинги иман цӀикӀкӀунезасан вукӀине дуда кӀвечӀунани, فاحذر أن تنزل عن درجة البهائم والجمادات. Дол цинги къотӀнодилъа данчӀвалеха хӀайван бече. Цинги гьединагӀанаги вукӀа мун, я дуе зарал гуреб, я дусан зарал гуреб. Гьелдасан гъоркьехун гӀаги вортизе вукӀунге, إلى مراتب العقارب والحيات والسباع الضاريات. Хищный хӀайванал, цинги воре-ворен ам гӀадамал лъутун унев, цинги кӀванани, цинги жоца аса мун инавизе гӀамалги гьабулев, гьединалъун вукӀинги воре. فإن رضيت لنفسك النزول من أعلى عليين, бищун эхедегӀан макъамалдасан гъоркье рещтӀине разилъани мун, бажаруларинха, гьедигӀан цӀакъ вукӀин жинда бажаруларин, цинги кинав чи лъикӀав вукӀин жиндихъа лъугьунарил, гьел цинги амун гьедин дуца биччан танани гьеб, فلا ترض لها بالهوي إلى أسفل السافلين. Бищун тӀиндегӀаги вотизе вукӀунге, цинги гӀадамазе нахъаса къотӀичӀогун зарал букӀунесан вукӀунге. فلعلك تنجو كفافا لا لك ولا عليك. Мун хвасарлъизе, гьебмехалъ хвасарлъизе рес буго мун, цинги баща-бакъад, дуеги тӀаде ккечӀогун, дуе кӀудияб хайирги ккечӀогун. Фа, малъулеб имам Гъазалияс кинха тӀамилеб: «عليك في بياض نهارك». Дуца тӀадчӀей гьабе, дур тӀубараб къо къаси рокъов вуссинегӀан, «أن لا تشتغل إلا بما ينفعك في معادك». Дур махӀшаралда, къиямасеб къоялда, ахираталда мунфагӀат бугеб жоялда гуронани, أو معاشك, ялъунани дуниялдаго, дур цинги дуниялалъул яшав, хӀалалаб, цинги вукӀа-рахъин берцин гьабулеб жоялда гуронани машгъуллъунгутӀиялда тӀадчӀей гьабе. الذي لا تستغني عنه. Дуе гӀей гьечӀеб, инас гьечӀеб, дуниялалъул ишги гьабичӀого тӀубалареб, цинги гьабичӀого гӀоларебгӀанасеб къадаралъ. ЦӀакъго тӀокӀлъаби, цинги цӀакъго бечелъаби ралагьи гуребха. وعن الاستعانة به, гьединго дуе гьеб дуниялалъул яшавалалъун, магӀишаталъун кумек дуца балагьизе кколеб, على معادك أو معاشك, ахъуги дуниялалъулги, ялъуни ахираталъулги, иш дуца тӀубазе ккани, цинги чиясул хӀалалаб ризкъиги, цинги букӀинеги бакӀги, ретӀине ретӀелги цуйрев къваранашха, гьеле гьеб гӀибадат гьабизе ккананиги жиб къварагӀунегӀанасеб къадар магӀишаталъул гьабулев вукӀа мун. فإن عجزت, мун гӀажизлъани, عن القيام بحق دينك, цинги дуца дурго диналъул хӀакъ цӀунизе дуда кӀолеб гьечӀонани, مع مخالطة الناس, гӀадамалгун журан ругеб мехалъ, доб диналъ малъухъе гӀадамазда гьоркьов букӀин дур лъалеб гьечӀонани, дуе, дуда бажарулеб гьечӀонани, духъа бусурманчи къварид гьавичӀого хутӀулеб гьечӀонани, дуца цинги чияр хӀукъукъалги тӀуралеб гьечӀонани, дуца цинги цоги-цоги гӀемерал, цинги бусурбабазда гьоркьов букӀин кколел, бусурбабазухъун гьоркьов дуца цӀунизе кколел хӀукъукъалги тӀуран дуда бажарулеб гьечӀонани, وكنت لا تسلم, мун цинги гьагъаб лъеца бицараб бищун гӀодобегӀан макъамалъанги гъоркьехун кколев вунани, فالعزلة أولى لك. Гьеб мехалъ мунго дудаго вукӀин лъикӀаб буго дуе, рикӀкӀачӀей лъикӀаб буго дуе. فعليك بها, дуца гьелда тӀадчӀей гьабе. ГӀузлат, гӀадамаздаса рикӀкӀад чӀеха, аслан, жинда учӀей чияс беццарай шаргӀалда рекъон. Чияс бихьизабураб буго обществоялда гьоркьов вукӀине, обществоялъул пайдаги бугеб вукӀине, гӀадамазде кӀвараб жинасеб манфагӀат бугелъун вукӀине. Жибго имам Гъазалияс абулеб цинги, бажарулеб гьечӀин дуда, мун обществоялдаса рикӀкӀалъе, гъол квешал мун цӀакъавилан гуреха, дурго гӀайиб сабаблъун. ففيها النجاة والسلامة, цинги гьениб жаниб буго цинги хвасарлъиги, сах-саламалъиги. فإن كانت الوساوس في العزلة تجاذبك, гьанже мунго дуд вугеб мехалъги, васвасаца, батӀи-батӀиял пикрабаца мун дуе гьанив цӀацӀа хъахъан гьавулев вунани, إلى ما لا يرضي الله تعالى, Аллагь разилъулареб жоялде гъоваги вачунев вунани мун, ولم تقدر على قمعها بوظائف العبادات, дуда гьенив вугеб мехалъги, гӀибадатазалъун гъол жал чӀезаризе, гъол нахъе къазаризе, гьел квешал пикраби къезаризе кӀолеб гьечӀонани гӀибадаталъун, فعليك بالنوم, кьижун гӀайги вукӀа. فهو أحسن أحوالك وأحوالنا. إذا عجزنا عن الغنيمة رضينا بالسلامة في الهزيمة. Цинги гьеб буго бищун, цинги лъикӀаб гьединав чиясе, цинги гъанима, цинги давла босизе кӀвечӀеб мехалъ, цинги боги биххун, тӀубан къун щущахъ баял гӀалас рорчӀи мадар букӀуна. Давла босизе кӀолел, лъикӀлъиялъ вукӀин кӀолечӀеб мехалъ, мунагьазда даимлъи буха чиясе щущахъ бай, бо биххи. Гьеб боги биххун щущахъ баялдасан ворчӀи буго, масалалъе, кьижун вукӀа. فأخس بحال من, гӀажаиблъи халавлуцинги ха, гӀодовегӀанлъиялъул кутакилаха, гьев чиясул хӀал, سلامة دينه في تعطيل حياته. Жиндир диналъул хвасарлъи гӀумру гьоркьоб инабиялда, гӀадада теялда, чӀезабиялда бугеб, кьижун вугев чиясулха. إذ النوم أخو الموت, кьижи бугила хвалил бац. وهو تعطيل الحياة, гьеб дузул гӀумру чӀобого хутӀизе бугила гьеб. Дул гӀумру цинги щибго гьечӀого просто обжола сураб жо гӀадин ин виччан теха. والتحاق بالجمادات, цинги жамадатазда. Цинги рухӀ гьечӀел жолда гӀадан нахъригӀи, гъуза релълъаралъун лъугьинха, цо гъолъул гамачӀ уна, гӀумру гъудин уна гъолъул, гӀумру щиха заманха. Гьаб вабугегӀан заман гъолъул гъудин уна. Гьединго цо балиго лъун вегун кьижун вукӀайла мун, гьебго мадарил авлухъ, мукигӀан рекъечӀо жечӀищила гьеб бугонаниги гьебго лъикӀил авлу цинги ал-Имам ал-Гъазалияс. Цинги, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Аллагьас Къуръаналда абун буго, мискъала заррагӀанасеб лъикӀлъи гьабурасда эбги бихьила, мискъала зарра гьабурагӀанасеб квешлъи гьабурасда эбги бихьила, хӀисаб-суалги бугелъул. Рес къотӀанани гьабизе жамалъул мугъазалас кьижун гӀаги вукӀайилан. Амма акада батула, гьав хабалъ лъолаха лъица хварав чи. Хадуб гъов вигьунилеб бугелъулха. القبر إما روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار, амма Расулуллагь аварагас хобила чиясул алжаналъул ахазул цо ахлъун букӀунила гъосие, ялъунани жужахӀалъул цӀалъун букӀунила, цӀадул цо гвандулъун букӀунила абун. Гьугъу хвасарлъун ккарав чиясулги, гӀазабалде ккечӀого хабалъ хвасарлъун ккаравги чиясулги бищун, гъосие почти гӀазаб гӀадин букӀунила, гьаб дуниялда жиндир гӀадада хвараб заманалда хадуб. Гьаб дуниялда жинца биччараб заманалда хадуб букӀунила гъосул ракӀ унтун, щайгурунани тӀокӀаб гъосул цинги гӀамал гьабизе рес гьечӀелъул. Гьанже гъуса уже гъоб дуниялда щвараб мехалъ, гӀаламул малакуталда щвараб мехалъ, нилъеца бицунеб букӀараб бакӀалде живго щвараб мехалъ, гьаниб букӀаралъун бугеб, гьаниб къиматаб букӀаралъун бугеб жоги, щибго жоялъун лъун, гьаниб кӀвар кьечӀого биччан тараб заман, цинги бараб кӀиго ракагӀат как, цо къоялъ ккураб кӀал, цинги араб жамагӀат как, цинги гьабураб зикру, тасбихӀ, тагьлил, щибалъухъ щолеб даража бихьараб мехалъ, жиндихъа борчӀун арабщинаб жоялда хадуб букӀунила гъосул ракӀ унтун, гьеб гъосие гӀазаб гӀадин букӀунила ракӀ унтиялъ. ТӀокӀаб щиб мехисабизе кӀолеб жо гьечӀеха. Гьанир тӀад хабадеги рачӀунел, цинги заман-заманалда, цинги даже рухӀазда рихьулинги, цоги тӀадги рукӀун, гӀагарлъиги, цинги гьаниги нилъги рукӀунги хӀалалъ, жеги чӀаго рочайха, гъосго гӀадинаб биччан толеб замангиха. Гьаб заман гӀадада хвезаби абуралъун жо, гьаб заманалъул бищун кӀудияб унтабазул цояб буго, диналъул вацал, дидаса байбихьун, Аллагьас эб тӀаса босаги, Аллагь рехсиялдеги, Къуръан цӀалиялдеги, зикруялдеги, тасбихӀалдеги руссаралъун гьареги Аллагьас нилъ. آداب الاستعداد لسائر الصلوات. Гьанже цогидал, хадуб, журналист хадуб бицана хасин, гьанже цогидал каказде хӀадурлъиялъул адабал. ينبغي أن تستعد قبل الزوال لصلاة الظهر. Рекъараб буго, суннатаб буго, цинги шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб буго, мун бакъ завалалдаса иналде къари каки гӀуж щвелалдего мун элъие хӀадуризе. فقدم القيلولة إن كانت لك قيام في الليل أو سهر في الخير. Дуца къайлулат цебе ккезе суннатаб буго, къайлулат абула рогьалил къари как цебе, цинги бакъ баккун хадуб, цинги духӀалъул какалдаса хадуб, илисаса хадуб, цинги къари какал цебе цо хасаб заманалъ чи кьижиялда абула гьебха. Оцеб къайлулат цебе ккезебе, мун къаси вахъуни, ракь вахъуни ватани, ялъуни гӀибадаталда сордого борчӀулев ватани. فإن فيها معونة على قيام الليل. Гьелда жаниб буго сордо тарихъ вахъине кумек щола къайлулат гьабиялъ. كما أن في السحور معونة على صيام النهار. Ракь вахъинал, ракь кванал жаниб къад къоялъ кӀал кквезе кумек гьабиго гӀадинан, гьеб къайлулаталъ кумек гьабула къаси тӀаде вахъун Аллагьас гӀибадат гьабизеги. والقيلولة من غير قيام بالليل كالسحور من غير صيام بالنهار. Къасиги кьижун, рогьинегӀанги кьижун. Хадуб къайлулатги гьаби гьеб, цинги ракьги вахъун кваназе кванан, цинги кӀал кквечӀо ти гӀажабуха, абулев цинас. Гьанже гьеб къайлулат суннатаб жо буго ракь вахъун чияс. ГӀалайгьиссалам аварагасги гьабулеб букӀараб. فاجتهد, дуца цӀакъ бахъе, أن تستيقظ قبل الزوال. Гьанже мун ворчӀила бакъ къари как ахӀилалде, ворчӀизе яхъ бахъе. وتتوضأ, какиги чурила. وتحضر المسجد, мун масжидалдеги вачӀина, وتصلي تحية المسجد. Цинги мун дуца масжидалъул тахӀиятги байла, وتنتظر المؤذن, дуца яхъ бахъила, мун как ахӀулев чияс как ахӀизегӀан. فتجيبه, дуца гъосие цинги жаваб гьабизе. ثم تقوم, ялъун فتجيب, дуца жаваб гьабила. ثم تقوم, гьанже тӀаде вахъина мун как ахӀулев чияс как ахӀараб мехалъ, гъосие жавабги гьабураб мехалъ, гъолда хадуб дугӀаги гьабураб мехалъ, какалъе жаваб гьабиги гӀалайгьиссалам суннат буго. Гьелда хадуб цинги гьабулеб дугӀаги нилъеца цебеги бицана, гьебги гӀалайгьиссалам суннат буго. Гьанже вахъина мун тӀаде цинги, тӀаде вахъина масжидалда жанив, فتصلي أربع ركعات عقب الزوال, цинги ункъо ракагӀат бала дуца как ахӀун хадуб, къари какил гӀуж щвараб мехалъ бугеб гьеб, ункъо ракагӀат бала къари какалдаса цебесеб. Гьеле гьебги цоги гӀалайгьиссалам суннат. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يطولهن ويقول, гьел халат гьарулаанила гӀалайгьиссалам, ويقول: هذا وقت تفتح فيه أبواب السماء فأحب أن يرفع لي فيه عمل صالح. Гьаб бугилаха гӀуж зобалазул нуцӀби рагьулел, гьанже гьаб заманалъ, цинги ТӀадегӀанав Аллагьасул лагъзал батӀи-батӀи хӀалалда рукӀинарищха? Зобалазул цӀуялъ мана кколаха, нилъер гӀамал росун унеха, гьагъаб заманалда гьабураб гӀамал босун унеб. Как балевлъунги жеги вукӀун бокьила жиндие гъоборхун ине эхеде, жиндие как бараб какалъул гӀамал бокьила эхеде ине абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас. Гьеб мехалъ кӀин нилъеда бичӀчӀизе кколаха, нилъеда малъулеб буго гӀалайгьиссалам аварагас, гӀадамал жодого цоял долда, цоял гьалда, цоял батӀи-батӀи ишалда ругел заманалъ мун Аллагьасда как балевлъун вихьи, как балевлъун, цинги дур гӀамал Аллагьас къабул гьабе. Къари как балеб цебе бугеб ункъо ракагӀат буго. وهذه الأربع قبل الظهر سنة مؤكدة. Гьаб ункъо ракагӀат бари къари какалъ цебе кӀиго ракагӀат хунха. Ункъо ракагӀат бай, жинда тӀадчӀей гьабураб, гӀалайгьиссалам, тӀад кӀвар кьураб суннат бугеб. وفي الخبر, хӀадисалда буго, أن من صلاهن فأحسن ركوعهن وسجودهن صلى معه 70 ألف ملك. ويستغفرون له إلى الليل. Гьел ункъо ракагӀатги бецинго барав чи, рукугӀги бецинго гьабураб, суждаги бецинго гьабураб, гьесда цадахъ балила 70 малаикас, يستغفرون له إلى الليل. Сордо цинги щвезегӀан гъусе истигъфар жодоца гьабулеб букӀунеб. ХӀадисалъул кьучӀаб букӀин Аллагьас лъала, цинги имам Гъазалияс рехсон бугеб хӀадис, цинги гьеб гьанибги бокьун буго, диналъул вацал, абизе, суннатаб, паризаяб как жамагӀаталда балев чияс. Паризаяб как балеб имамас бецинго баларищха, гъосги бецинго балеб букӀуна паризаяб как. Гьодов виччан балев паризаяб как. Гъола цере ралел гъол суннаталги гьадинаб жиго рисси бахъинаб Аллагьасда, рисси бахъинаб бала, гьаниб салам, имамас аскарал лъугӀанги рахӀатал гӀодовги вукӀун, вахъарав тӀаде, вахъун тӀаде гьаб жо гьабула нилъецаха. Гьелъ амма гӀалайгьиссалам аварагас: «فأحسن ركوعهن وسجودهن», изул рукугӀги суждаги берцинин гьабураб. «سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد». Аллагьу акбар, цинги интикъал, Аллагьу акбар, кӀиго сужда гьоркьоб гьабулеб дугӀа, «رب اغفر لي وارحمني», гьеб дугӀа. Гьел жалги, гьел, цинги минимум мухъ лъазе кколеб. Цинги гӀазимал тӀад бокьун وبحمده жо байха, бокьун жо бачӀого те. Гьеб берцинго лъабго нуха, «سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده». Гьадин абизегӀан рукугӀалда чӀанани нилъер мугъищ бекулеб? سمع الله, тӀад вахъараго, вахъун тӀаде хехлъен рекӀе гӀенекӀ, гӀодор риччан базе буго, диналъул вацал, нилъ Аллагьгун кӀалъалеб заман буго гьеб. Аллагьасехун мунажат гьабулеб заман буго. РукугӀги нилъеца Аллагьасе гьабулеб буго. ТӀаде ворхизе щай мун гӀеде гӀолев, Халикъасда цеве къулун вугев чи вуго мун. Суждаги нилъеца Аллагьасе гьабулеб буго, бищун أقرب ما يكون العبد إلى ربه وهو ساجد, амма гӀалайгьиссалам аварагас. Аллагь бищун Аллагьасде гӀагарав, ай, Аллагьас жиндирго дугӀаги къабуллъулев, Аллагьасе бищунго лагъас Аллагьасе гьабулеб хӀелиялъул, хушугӀалъул, худугӀалъул, тадарругӀалъул бищун къуватаб макъам буго суждаялъул макъам. Ракьалда муридо цураб макъам Аллагьасда цебе. Гьеле гьеб аса нахъе векеризе щамил гӀеде гӀолеб. ЛъабцӀул абе, гӀодовеги виччан. Хадув ворхе эхеде. ГӀедегӀан хъутуге, диналъул вацал, нилъ гӀедегӀан хъутуларо цогидаб жалазулъ. Гьеб щиб жо гӀедегӀан гьавулевилан замечание гьабун, нилъеда цогидаб дунявияб жо гьабуна, гӀедегӀан хехлъугел вац, гьедин хехлъун гьабулев унал гӀодов виччан гьабиз кколеб гьеб, мухӀкан гьабиз кколеб гьеб Аллагьас нилъеда минакъ балачияс. А какалъулъ щай нилъ гӀедегӀулел, диналъул вацал? Убай ункъо ракагӀат. Гьеле нилъер малъулеб буго тӀаде чвахун рачӀунелги суннатал балани нилъеца, цинги радакьги вахъана, къалилатги гьабуна, какиги чурана рокъов, машгидалъуги ана, нуха ун, машгидалъ унагого нуха абулеб дугӀаги нилъеда малъана. Машгидалъ щвараб мехалъ ункъо ракагӀат гӀодов виччанги бана, гьеле дуца чанго суннат тӀумана, салавату вассалам аварагасул. ثم صل الفرض مع الإمام. Гьанже балус имамасда цадахъ фарз. ثم صل بعد الفرض ركعتين. Цинги гьединго фарзалъ хадуса кӀиго ракагӀат бай. فهما من الرواتب الثابتة. Гьебги чӀарал, цинги раватибасан, ратибат Аллагь, цинги париза какалда церехъ ралел каказе, чӀарал аварагасда рачӀа тӀадчӀи гьабурасан буго. Амма цогидал какалдаса лъала, цоги тӀаде кӀиго хадуги базе хирияб букӀин, кӀиябилеб, бале цинги ункъо базе хирияб букӀин къадиса хадубги, цинги гьаб къадиса хадуб бараб кӀиго, тӀакъу тӀачӀи руго гӀалайгьиссалам аварагас. ولا تشتغل, мун машгъуллъуге, إلى العصر, бакъани мех щвезегӀан, إلا بتعلم علم أو إعانة مسلم أو قراءة قرآن. Гьанже дуца бакъани мех щвезегӀан щиб жо гьабилеб? إلا بتعلم, мун машгъуллъуге я гӀилму лъазаби, дурго диналъул пайда бугеб жо лъазаби. Конечно, гьеб рес букӀин ккелаха чиясе. Рес къанани мун регӀун ватани, цо гьеб бищун хирияб гьеб. أو إعانة مسلم. Ялъ нуни рахъуги абулеб буго, бусурманав чиясе кумекалъе вахъа. أو قراءة قرآن. Ялъ ну Къуръан цӀалулев вукӀа. Элъуго бацискелаха, зикру бачун вукӀа, чӀумал сверулев вукӀа, Аллагь рехсолев вукӀа. Рес рекъеха. أو سعي في معاش. Ялъ ну дурго магӀишаталда вахъаха. Дурго цинги рамазан батана элде вахъа, дурго цинги пуланаб харжалъухъ хӀалтӀилев чи ватана, элъухъ хӀалтӀизе вахъа, дурго ишан вахъинаха мун. تستعين به على دينك. Эб магӀишаталъунги дуца диналъе кумек тӀалаб гьабулеб. РахӀаталда абадалъ ане вукӀине вугелъул мун вугев, дурго диналъе санагӀат букӀинин абун. Диналъе мун регӀизе кканан дуе магӀишат къваригӀуна. ثم صل, цинги أربع ركعات, ну, гьедин цинги дур ишал гьаб бицаралъ бокьараб гьабихъа дуца, хӀалалаб ишал вукӀаха мун, гьанже бакъани мех щвезегӀан. Щвараб мехалъ цинги щиб абилеб? صل أربع ركعات قبل العصر. Бакъанисеги ункъо ракагӀат бай. وهي سنة مؤكدة, гьебги буго суннатун муаккада, гьеб цогиги суннат. Доб гьаб, гьас бицухъе, имам Гъазалияс бицухъе, Доб къадиялда бакъан гьоркьоб замануца. Дуца мун вукӀа хӀалалаб ризкъи балагьулев. Мун вукӀа диналъул вацасе кумекалъе. Мун вукӀа гӀибадаталда. Гьебги буго Аллагьасе бокьул, киналниги руго Аллагьасе бокьулел гӀамалал. Цинги жинда чиги чиясда жо хӀалалъилар хӀалда, чиясда цай квер кквезе ккелар хӀалда, жинцаги жиндир хъизамалъги агьлуялъги цинги ургъел гьабизе ккелар хӀалда, хӀалалаб ризкъи балагь, гьебги гӀибадат буго. Гьебги Аллагьасе бокьулеб гӀамал буго. ЧӀухӀизеги эсалъ белоро, диналъул вацал, жиндие цинги кӀудияб начальник вугунани, ялъунани гӀодов кӀахъе гӀарац щолеб хӀал бугунани, гьаб гьабуларо, доб гьабуларилан чиясда, бусурманчиясда рекъоларо, хӀалалаб касбу, гьеб гӀибадат буго, сундулъ бугунаниги. Цо вукӀин бегьула, вичаразе махщел бугев, цо вукӀин бегьула, цинги кверде махщел бугев, цо вукӀин бегьула, гьадинго сунду бугониги, цинги хӀалалаб къагӀидал махщел бугев, ялъуни щиб бугониги, дица гьабун, кин щваниги хӀалалаб жо балагьи, гьеб Аллагьасе бокьулеб гӀамал буго. Гьанже ункъо ракагӀат бай дуца, гьеб суннат буго, муаккадат буго, فقد قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم абун буго, رحم الله امرأ, Аллагь гурхӀагила чиясда, صلى أربعا قبل العصر. Цинги صلى قبل العصر أربعا лаги бугин ккола риваят гьеб хӀадисалъул, Аллагь гурхӀагила хацин бакъанда цеве ункъо ракагӀат барав чиясда. صلى الله تعالى وسلم аварагас, تعالى عليه وسلم аварагас малъун тун гьечӀо нилъеда гьеб. Жинцаго гъос гьабураб жо нилъеда гъос цӀар бахъичӀониги, гъос щиб жо абичӀониги, гъос гьабулеб букӀараб жо нилъее нухлъун чӀола. Гьеб нилъее шаргӀлъун чӀола, гьеб нилъее дарслъун чӀола, нилъее мисаллъун чӀола, нилъедаги бихьизабураб букӀана гъо гьабизе. Гьедин тун гьечӀо, гӀалайгьиссалам аварагас дугӀаги гьабун буго хасаб, رحم الله امرأ. Аллагь гурхӀагилаха чиясда. ГӀалайгьиссалам аварагас дугӀа къабул букӀунаха. ДугӀаялда гъоркье лъугьине бокьун бугищ дуе? Гьадинан гьалаб чирахъалъул речӀчӀизабураб канлъи букӀуна. Гьаб канлъида гъоркье лъугьине бокьун бугищ дуе? Гьедин гъоркье лъугьуна мун гӀалайгьиссалам аварагасул дугӀаялде. Аллагь гурхӀагин абуна, гӀалайгьиссалам аварагас дугӀа гьабуразда гъоркьа ккола мун бакъанда цеве ункъо ракагӀат бани. فاجتهد, яхӀ бахъе дуца, أن ينالك دعاؤه صلى الله عليه وسلم. Дуде гьеб дугӀа щвезе, гьаб чирахъалъул канлъи дуда гьаба ккураб жола щолеб гӀадинан. ГӀалайгьиссалам аварагасул абадияб дуниялаб хӀал, цинги бугегӀан заманалда жаниб хӀалтӀилеб бугеб дугӀаялда гъоркье ккезе яхӀ бахъе. Гьеле дуе цогиги, цинги хазина, цогиги дуе дуниялалъул мацӀалда бицунани миллиардалъул багьаяб, цинги суннат. ولا تشتغل بعد العصر, имамасда хадуб, цинги бакъани каки бан хадуб мун машгъуллъуге, إلا بمثل ما سبق. Гьадабго, цинги цебе араралдаго рекъонгунани. Бакъанис хадуги гьединго тӀамби заман. ولا ينبغي أن تكون أوقاتك مهملة. Рекъараб гьечӀо. Дур гӀужал рикьичӀого, тӀалаб гьечӀого, кида щиб гьабизе кколебали бихьизабураб расписание гьечӀого жо тезе рекъараб гьечӀо. فتشتغل في كل وقت بما اتفق كيف اتفق. Щибаб гӀужилъ кин кканиги, щиб кканиги, кколхъе биччан тезе рекъараб гьечӀо гӀумру. بل ينبغي أن تحاسب نفسك. Нилъеца цебе цохъе рекъараб буго, дуца нилъер нафсалъе ревизия гьабизе. وترتب أورادك ووظائفك في ليلك ونهارك. Дуца дур аврадал, вазаифал, тӀаде босаралъун бугеб, дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб, гьоркьоблъиялда жаниб аврадал, цинги Аллагьисе рехсолеб, Къуръанисе цӀалулеб, щиб гьабулеб, гьел жал вазаифал дуца тӀаде босаралъун бугеб, жал тартиб гьабизе къасиги къадги. Ва гьедин гӀалайгьиссалам аварагас абун буго, خير الأعمال أدومها, гьедин магӀна бугин кколха, гӀамалазул бищун лъикӀаб бугила Аллагьасе даима. ГӀемераб жо жакъаги гьабун, метерсеб къо гуро. Щиб дагьаб букӀа гъоб, чӀечӀого гьабулеб букӀина. Жини-жини заманалда гьабулеб букӀина. Тадбир цӀакъ жо буго, сундулъго. وتعين لكل وقت شغلا لا تتعداه. Дуца бихьизабизе рекъараб букӀуна щибаб заманалъе, дуца гьоркьоб толареб машгъуллъи. Пиша, ولا تؤثر فيه سواه, цогидаб гьалдасан гьаб цо лъикӀинаб гьаб речӀчӀун, медотер дулла речӀчӀун гьечӀого, цо ккураб жолда вукӀине мун. فبذلك تظهر بركة الأوقات. Гьелдалъун загьирлъула дуе баракатул авкъати, гӀужазул баракат. Доб тадбир гьаниб жо букӀуна гьелъул. Цо бала хӀалтӀи гьабизе цо чагӀи ракӀараб мехалъ, гьаб махщел бугел чагӀи ругонани, гьаб хӀалтӀи байбихьилалда гьал чагӀаца цин кинаб жо жиндир бакӀалда лъола. Гьаб цинги материал цо бала лъола гъоз бищун гӀагарда бугеб бакӀалда, гьаб цо гьанихъ лъола, гьаб цо гьанихъ лъола, гьаб цо гьанихъ лъола. Щибаб жо жиндир бакӀалда гьабунани, гьаб къагӀида букӀуна, производительность труда абун цо жо букӀуна. Дуца гьабураб хӀалтӀиялъул хӀасилха. ХӀасил 30, 40, 70 проценталъ цӀикӀкӀуна гьаб жо жиндир бакӀалда бугонани. Цинги гъоб жиндир бакӀалда лъечӀеб мехалъ, добе хун доб тун, гъвехун гъоб тун, щибанахъ дуда хадуб векерун, гъодин векерун, къоги сокаде сокан, гъоб тадбир гьабурасулалъул бащалъи гӀанси хӀалтӀи кколареб къайда. Гьединаб жо инсанасул къоялда жаниги, гьаб гӀамалазул тадбир гьабун бугонани, жинде-жинде заманалъ гьабизе бихьизарураб жо бугонани, жинде заман щвараб гъобги гьабулеб бугонани, гӀемер букӀа гъоб, дагьаб букӀа гъоб. Дагьаб бугони гӀоло. Гьеб жоялда жаниб баракат букӀун гьелъул. Гьелъ гӀумруялда баракат лъула. Гьал имамзабаз балай, цинги, чанго нус-нус том тӀахьал хъван буго гьал чагӀаца. Я канлъи гуреб, цинги, я ток гуреб, я берцин хъвазе кагъат гуреб, щакъи гуреб чагӀаца гьебщина гӀемер-гӀемерал томал, гӀемер-гӀемерал аза-азар тӀанлъи хъван буго гьал чагӀаца. Щиб жо гъолъул магӀна? ГӀужалда баракатлъи. Жакъа нилъ аз хъварал тӀахьал цӀализе нилъее гӀолечӀо гӀумру. ЦохӀо чияс хъварабха. Нус-нусас хъван буго, гӀужалда баракат лъолеб букӀун. Щай щибаб секундалъул тӀалаб гьабулеб букӀун гъоз. Нилъеца цинги гъоб, доб гӀарцуда баракат лъоларо кида рикӀкӀун гьечӀеб мехалъ. Гъоб ини бачӀине гьадин биччан тар мехалъ. Гьеб жо тӀад шаргӀалъ заманалда тӀад хӀажрулан ун жоха цинги гъоб тӀад арест лъола гьогъодин чияс магӀишаталда. Щай гъос гъоб фасад гьабулеб букӀун. Гьагъадинго фасад гьабулеб букӀун нилъеца гӀуж. فإما إذا تركت نفسك سدى مهملا إهمال البهائم. Дуца дуго нафс тар мехалъ гӀадада, хӀайван биччан тар гӀадинан, لا تدري بماذا تشتغل في كل وقت, щиб гьабилеб лъалар балагьилин хилаун. فينقضي أكثر أوقاتك ضائعة. ГӀадада холаха гӀемерисел гӀужал. وأوقاتك عمرك, амма дур гӀужал, гӀужал щал, гьеб гӀумру буго дур. وعمرك, дур гӀумруги, رأس مالك, дур раъсу мал буго. Раъсу мал абуни, нилъеца даран-базар гьабизе байбихьун мехалъ, цо хасаб гӀарацги лъун байбихьула халасан. Стартовый капитал абу, гьеб капитал буго, дур бищун бечелъиго гьеб буго. Цинги ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абун буго, بسم الله الرحمن الرحيم: «إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم بأن لهم الجنة». Аллагьас бичун росарал ругила муъминзабазухъа нафсал. Ричун росарал ругила Аллагьас, щиб жо данде кьун, بأن لهم الجنة, изие алжан бугин абун. Алжаналъухъ бичун босараб бугила нилъер нафсал. Гьелъ магӀна ккола нилъ алжаналде рачине къотӀигун риччарал руго Аллагьас дуниялалде. Щибго, нилъехъе хвезабизе щиб хутӀун бугеб доб алжаналде ине рукӀин нилъехъе хвезабизе кьураб раъсу мал щиб бугеб, нилъер гӀумру буго. Гьелеб гӀумру дуца киб хвезабуниги, гьелъ вачуна хабун. Цинги гьелда рекъараб бакӀалде. Амма бихьизабун буго Аллагьас, жинца нужее ричун росун руго нуж, дица тӀадбухъе рукӀине руго нуж, алжан кьезе буго гьелъухъ нужее. Гьелъ цинги нилъее Аллагьас биччараб, цоясе гӀемер, цоясе дагьаб, цинги биччараб заман буго, заман гӀемер биччан дагьаб букӀалда варжа гьечӀо дуца дуниялда, кигӀан заман баниги гьелеб заманалъ дуца, гьеб буго дур стартовый капитал. БатӀалъи гьечӀо гьелъул. Гьеле гьелда рекъон, дуца гьеб киб хвезабун, гьелда рекъон букӀин буго дур жаза. وعليه تجارتك, гьелда тӀад буго дур даран. Гьеле дуца бичулеб буго жо, дуца хӀалтӀи гьабулеб жо. وبه وصولك, гьелъухъ щола дуе, гьеб дуца бараб заманалъухъ щола дуе, щиб жо? إلى نعيم دار الأبد, абадияб рукъалъул нигӀматазде дуе щвезе буго гьелъухъ, дуца гьеб заман кьеялъухъ. في جوار الله تعالى, ТӀадегӀан Аллагьасул мадугьалихъ, яни ТӀадегӀан Аллагь вихьулин, Аллагь, алжаналъул агьлуялдила бугелъулха, Аллагь разияб бакӀалда. فكل نفس, щибаб хӀухьел من أنفاسك جوهرة لا قيمة لها. Дур хӀухьелазул цинги щибаб хӀухьел къимат гьечӀеб жавгьарат буго гьеб, цинги бриллиант батаниги, жакъа алмаз батаниги, бищун хирияб жо щиб, гьелеб буго хӀухьел. إذ لا بدل له. Гьелъие бадал гьечӀелъул. Биччан тараб хӀухьел тӀокӀаб нилъеда кӀоларого гьагъаб кӀиабизе гьалда вуссине. Киданиги бажаруларо вуссине. Унагъ. Гьагъаб гьелцинги щибаб хӀухьелалде щвезегӀан рикӀкӀун, щибаб секундалде щвезегӀан рикӀкӀун, щибаб сагӀат, минут, лахӀзат, хӀисаб, яхӀ бахъи чияс лъикӀалда тӀамизе. فإذا فات فلا عودة له. БорчӀун ккун мехалъ лъие буссин, нахъе буссин букӀунареб цинги-ха. فلا تكن كالحمقى المغرورين. Мун вукӀунге гуккарал ахӀмакъзабазда релълъун. الذين يفرحون كل يوم بزيادة أموالهم مع نقصان أعمارهم. Жал щибаб къой рохулел, боцӀи цӀикӀкӀун, рукъзал цӀикӀкӀун, хъулби цӀикӀкӀун, машинаби цӀикӀкӀун, элдасан рохулел гӀумруги кьунха гъолъухъ. Гъов рукъзалги, боцӀиги, магӀишатги, яшавги цӀикӀкӀинабизе, сахлъиги, гӀумруги жодор гӀададаги хвезабун, гьвеца гӀадин яшавги гӀумруги гьабун, гъол цӀикӀкӀун рохулел чагӀазда мун вукӀунге. فأي خير في مال يزيد وعمر ينقص. Щиб лъикӀлъи бугеб боцӀула жаниб, жив цӀикӀкӀунеб бугеб гӀумруги лъугӀун. Гьанже бихьулеб буго, инсанас балагьулеб буго боцӀи жиндаго хвезабизе, лъугӀизабизе, жинда кваназе жинда бажарулареб гӀанасеб къадар. Инсанас росулел руго минаби, рукъзал жанив вукӀине жив регӀулареб, гӀумру гӀолечӀо гъосул гъва жан вукӀине. Цинги лъагӀал жан цо къо базе, гьелъул бачӀого букӀине хъала балеб буго, батӀи-батӀи хӀукуматаз росулел руго. Цинги жинги гъов тӀад квер лъезе жиндир бажари гьечӀеха гъосул. Гъов гъолда жанив вукӀине, гъобаса рахӀат босизе жиндир гӀоларебха гъосул гӀумру, заман гӀолареб, гӀумру гӀолареб гъосул. ХӀалалаб бугин, батӀаго боцӀи гӀемерлъиялъулги какараб жо гуро, жибго чиясда лъазе кколаха жиндир приоритетлъи абун букӀуна цояха, сунде цӀикӀкӀун кӀвар кьелеб, бищун цӀикӀкӀун кӀвар кьезе ккараб буго жиндир гӀумру, жиндир гӀуж сунтӀа инабулеб бугеб. Гьеб буго доб цинги хӀежалъул бабалда букӀун доб, ну, доб хӀажиясда цинги чӀухӀараб, дунявияб берцинаб жо бихьараб мехалъ гъос абила: «Аллагьумма ла гьамма, ла гӀайша илла гӀайшул ахира». Цо бербахъилъи гӀадаб берцинлъи бихьараб мехалъ, мина, машина, доб гьаб бихьараб мехалъ, абила: «Аллагьумма ла гьамма», я БетӀергьан, дие лъукӀ гьечӀо. «Иннал гӀайша гӀайшул ахира». МагӀишат ахираталъул жо бугеб, ахираталда бугеб магӀишат бугел магӀишат. Гьаб дида бихьулеб жо гурел абила, суннатаб бугедин абизе. «Ва ла тафрахӀ», мун воху, «илла би зиядати гӀилмин ав гӀамалин салихӀ». ГӀилму дур цӀикӀкӀиялъун. Как базе цинги цебе лъалеб букӀаралдаса цӀикӀкӀун лъазабиялъун, алхӀам бицин цӀализе лъазабиялъун, Къуръан цӀализе лъазабиялъун, цоги-цоги дуралъ гӀилму цӀикӀкӀиялъун, ялъун лъикӀ гӀамал цӀикӀкӀиялъун. «Фаиннагьума рафикъак», гьеб кӀиябго буго дур гьалмагъ, «ясхӀабаника фил къабр», хабалъ цадахъ букӀуна гьеб кӀиябго. «ХӀайсу ятахаллафу гӀанк», мунги гъове щвезавун нахъа чӀолеб къоялъ, «агьлук», дун бищун хириял агьлу, лъимал, хъизан, вацал, эбел-эмен, гьез мун гъова тезе вугев, «ва малук», кигӀан гӀемер батаниги боцӀиги дуба хутӀизе бугеб, «ва валадук ва асдикъа», гьалмагълъиги ине ругеб, лъималги ине ругеб. Цадахъ битлъин бугеб щиб кколеб? Гьелеб кӀиябго гӀилму, гӀамал салихӀ. ГӀилму, жинда гӀамал бугебха. Гьанан тезе буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.